Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai pul ƀing găp khăp iêng găp dŏ mơ̆ng sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuai pul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn yơh diih kâo si ngă Yuăn lač mơ̆ng phŭn kčan than Nga, sĕ Yuăn lač, sĕ si Yuăn lač, bắt nguồn nao, dŏ klei kơ arăng tlĕ mnuih, dŏ klei arăng mă djuai ana Đêga drei. Găp djuai pul, diih thâo mơ̆. Snăn, klei anăn jing kbiă dơ̆ng mơ̆ng Phạm Minh Chính ngă msĕ snăn. Ya ngă ñu ngă msĕ snăn, ñu tlĕ mă anak Đêga čư̆ čhiăng drei, tui si kâo ƀuh ti cây số 47, ti Krông Pač anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh anôk cây số 47. Sa, dua lĕ, ti tluôn anăn, ñu mâo tlâo čô. Snăn kơ klei tlĕ hđeh anei. Ya ngă, snăn yơh Phạm Minh Chính dăp dăng kơ Tô Lâm. Kyua ya ngă, čiăng bi Tô Lâm lŏ pŏk sĕ si pôlis huyện. Ih ƀuh yơh, snăn nač diñu tlĕ mnuih anak Đêga čư̆ čhiăng drei lĕ, ñu ba ti Hà Nội. Ih ƀuh yơh, sa čô nao tui đa 13 triệu, đa 20 triệu. Diñu ngă lŏ ƀuh mơ̆ đa, đa ka thâo ƀuh hruê anei. Snăn yơh, prêč ƀuh, ƀuh luč mnuih lu snăn. Yuăn ñu mơ̆ luč ôh, Êđê luč. Snăn, jih jang klei anăn, luč mnuih lu snăn, jing Tô Lâm lŏ pŏk yơh, pôlis huyện, hdră ñu čiăng ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn, hlei ngă kơ klei luč mnuih, kơ klei tlĕ mnuih, anăn jing Phạm Minh Chính, knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Msĕ snăn. Kyuadah, ñu ƀuh Tô Lâm khăt leh hruê anei. Pôlis huyện. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn tơdah amâo mâo ôh mơ̆ diñu, mẹo diñu kơ klei msĕ si snăn. Snăn yơh, jing Tô Lâm srăng hlŏng lăm lui hlao kơ klei pôlis huyện. Msĕ snăn. Snăn yơh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, brei drei răng. Ti anôk nao, ti anôk dôk. Găp djuai pul, đăm diih phưi ôh čô anak diih. Leh tơdah mơ̆ ƀuh diñu brei diih duah djăl. Msĕ snăn. Kyua ya ngă, ênuk anei drei ƀuh leh. Mă ba čĭ, msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam. Mplư nao Bình Dương Đồng Nai. Leh nao Bình Dương Đồng Nai si ngă jing, snăn yơh nao čĭ hlăm čar Kur, ƀơi casino, amâo mâo êlan wĭt ôh. Snăn đa đa si ngă drei ƀuh, drei ƀuh đa đa Yuăn diñu, hdăng diñu. Kwưh kơ amĭ kơ ama, čăm biêng, êrah, ênham, hlăm asei mlei, hlăm kơiêng, hlăm rŏng, ih dlăng wă. Tơdah amĭ ama amâo mâo msĕ si brei prăk ôh, iâu wĭt ôh, čuôk ôh, snăn ñu srăng čăm truh kơ klei djiê. Ih ƀuh yơh, sa. Dua, ñu srăng čĭ mnuih anăn nao ti čar mkăn, msĕ si čar Khač, amâodah msĕ si drei ƀuh hruê anei Myanmar. Sa, truh tinăn si ngă arăng ngă, arăng dưm hlăm biển đảo yơh. Leh arăng dưm hlăm biển đảo si arăng srăng jing, snăn sa, arăng srăng blač mă tơ boh, Yuăn lač nội tạng. Blač mă boh ƀleh, blač mă pruč êhŭng, blač mă êrah tăk msĕ snăn. Arăng mnuih anăn jing djiê. Mă boh, msĕ si boh ƀleh, tơ mâo sa asar boh ƀleh, hdŭm arăng blei. Dua asar boh ƀleh, hdŭm arăng blei. Snăn, jih jang klei anăn si ngă, snăn drei ƀuh jih klei anăn jing hlei pô ruă anak mdrŏng sah, tơ mâo arăng ruă tơ boh. Snăn yơh, ñu čiăng kơ hdĭp anak ñu, ñu nao blei yơh. Tơ boh mâo, ñu lač, tơ mâo 1 tỉ. Brei prăk, ñu khăt tơ boh. Pô mnuih ñu tlĕ anăn, ñu nao ba kơ pô blei. Ih ƀuh yơh, pô anăn ñu dơr yơh. Luč yơh, ñu nao dơr yơh. Leh dơr mâo leh trường hợp anăn. Snăn yơh, plah wah knông lăn Myanmar hŏng Thái Lan. Snăn anôk anăn lĕ, jing mnuih anăn lĕ, mnuih mpăng hdĭp, phung mnuih jưh đăp. Gơ̆ hriê dơ̆ng mơ̆ng čar gơ̆ ñu lŏng dưm ƀơ̆ war msei anăn. Krư̆ eh mơiêk ƀơi anăn msĕ ŭn msĕ mnŭk. Leh ti mnuih arăng čiăng blei, ñu pŏk, ñu mă khăt tơ boh. Leh khăt tơ boh, ñu nao dơr hĭ gơ̆. Ih ƀuh yơh, leh ñu dơr si ngă, knhal tuč arăng ƀuh lu mnuih luč kyua mơ̆ng vùng anăn. Snăn arăng ba msĕ si dŏ ñu pia pôlis, dŏ FBI, Interpol, quốc tế nao. Snăn arăng ƀuh yơh. Anôk mdăp mnuih hlăm war msei. Leh anăn, anôk anăn mâo ngôi mộ tập thể, arăng khai thác ngôi mộ anŭn, jing ƀuh djŏp mơnuih djai, hmâo hmâo tơlơi ƀuh ôh, arăng khăt mă jih laih. Ih ƀuh yơh. Snăn anai yơh, jih jang kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin, jing kơ djuai ania Đêga, snăn brơi drơi răng. Brơi drơi thâo dŏ hlăm pưk sang drơi. Brơi drơi răng kơ grăp mơnit mông. Snăn yơh, nao mă bruă, tơdah diih mă bruă ơ găp anai jơpul. Mă hlăm riêng sang drơi pô. Đei mơ̆ drơi čang. Ñu pia, Yuăn laĭ, việc nhàn lương cao, prăk lĕ yôm, bruă lĕ ênang, ênưih. Anŭn jing sa tơlơi plư. Ih lăng dŏ mrâo anai. Hmâo dua čô, phung ană Đêga čư̆ čhiăng drơi phung kơđeh sang hră. Nao mă bruă thŭn ka truh ôh, nao tơ Hà Nội. Snăn, tơdah iâu msĕ si hưn hŏng amĭ ama gơ̆, gơ̆ hưn. Snăn yơh, jing ñu ƀu hmâo brơi gơ̆ nao ôh ñu laĭ. Hmâo brơi hưn ôh brơi mơtăp. Kơyua dah tơdah hưn, arăng thâo mơtam. Snăn jih tơlơi anŭn si ngă, snăn yơh drơi ƀuh. Ñu čang hơdră ñu. Čang ƀu đăm hmâo pô thâo ôh. Laih anŭn srăng tăt tơgơ̆ truh ti anôk diñu sĭ mơnia. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah jing hlăm anôk anŭn. Anŭn yơh arăng thâo. Jing msĕ si mơneč hơdră Phạm Minh Chính, čang ƀing kơnuk kơna Yuăn klin ñu lŏ dơ̆ng pŏk dơ̆ng kơ tơlơi pôlis huyện. Kơyua dah luč mơnuih lu, jing thiếu hlăm pôlis huyện. Ih ƀuh yơh, thiếu hlăm pôlis xã, msĕ snăn. Snăn hơdră ñu, anŭn Tô Lâm ƀuh msĕ si snăn Tô Lâm lŏ pŏk, ñu čang snăn. Anŭn yơh ñu tlĕ lah kơ Đêga čư̆ čhiăng drơi. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu tlĕ anŭn lĕ, jing ñu msĕ si čang ƀing djuai ania drơi thâo. Čang ƀing lač lu phung jhat ƀai hrơi anai. Kơyua dah kơƀah pôlis. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh Phạm Minh Chính lŏ đề nghị Tô Lâm, Tô Lâm lŏ pŏk pôlis huyện. Hơdră ñu čang. Snăn ƀiădah dŏ anŭn tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh, hơdră anŭn jing hơdră mơ̆ng Phạm Minh Chính. Ih ƀuh yơh. Kơyua dah kơđăl lăm lui hĭ jih pôlis huyện. Snăn Tô Lâm ñu lač bộ máy lãnh đạo Đảng Cộng sản Việt Nam, yang Hồ Chí Minh, cồng kềnh đây, anŭn ñu lui. Snăn yơh jih tơlơi anŭn, ñu čang lŏ pŏk, ñu tlĕ djuai ania drơi. Hơđeh sang hră, amâodah nao mă bruă hlăm Sài Gòn, Đồng Nai, msĕ snăn. Snăn yơh brơi drơi răng, ơ găp jơpul. Msĕ snăn. Snăn, tơdah drơi ƀu răng ôh, anŭn jing drơi ƀuh msĕ si dua čô anŭn lŏ hmâo wĭt. Ƀiădah lu mơnuih mơkăn hrơi anai ka lŏ ƀuh ôh. Lu srăng ưn, dôk čŏk hia, dôk hơnĭ rơnguôt. Snăn, kâo ƀuh sa jing ti msĕ si krĭng cây số 47. Ƀơi krĭng anŭn yơh, ƀuôn Phê, ƀuôn Bê anai yơh. Dua čô, hơđeh mơnia sơăi. Snăn, ñu mplư lĕ, jing ƀing găp gơ̆, hlăm dŏ gơ̆, snăn đuaĭ hyu êbat, anôk anai, anôk anŭn hyu čhưn. Năp ia jua, ƀơi riêng sang, ƀu hmâo nao ƀui ôh. Ƀiădah hlŏng luč, hlŏng kơ hrơi anai. Ih ƀuh yơh, mrâo 13 thŭn. Snăn yơh drơi ƀuh. Si ngă, drơi ƀuh, ñu pia cực kỳ nguy hiểm, ih ƀuh yơh. Snăn hơdră anŭn lĕ jing msĕ si kâo lač mrâo anai, hơdră mơ̆ng Phạm Minh Chính, ih ƀuh yơh. Snăn ñu čang ngă msĕ si snăn, jing pioh kơ Tô Lâm ƀuh kơ tơlơi luč mơnuih, laih Tô Lâm lŏ pŏk pôlis huyện, ñu čang msĕ snăn, pŏk pôlis xã, msĕ si hơđăp, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀiădah jih jang tơlơi anŭn, ñu đaŏ, ñu ngă bruă anŭn jing hơgăm. Djuai ania drơi ƀu thâo ôh, laih aduôn ai čar gŭm kăn thâo lơi. Ƀiădah arăng ƀuh jing mơneč diñu. Msĕ snăn. Snăn yơh, djŏp mta arăng hao, si ngă ñu ngă. Tơdah ñu mă msĕ si đĭ dêh dâo. Yuăn ñu lĕ, ñu mă jing cho đẹp mắt, dŏ msĕ i Đêga drơi lač, Aê Diê đôč, Yuăn lĕ ông trời đôč. Ƀiădah thực tế, ñu nhắm vào cái Đêga drơi, ñu mă i dêh anŭn lĕ, ñu đŭ lĕ i Đêga drơi. Ƀing Yuăn ñu lĕ ƀiă đôč, ñu ƀu đei đŭ ôh. Kơyua dah ñu čang dlưh djuai ania drơi yơh. Ñu čang bi răm, ñu čang bi rai, ñu mă jih hia dŏ drơi hmâo. Drơi hmâo prăk, ñu duah mơneč mă prăk drơi, drơi hmâo i dêh, ñu duah mơneč mă i dêh drơi. Drơi hmâo sang, ñu duah mơneč brơi drơi čhĭ sang drơi. Ñu nao čuh sang drơi, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, tơlơi hơdip phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hŏng djuai ania Đêga drơi ƀu hmâo tơlơi djŏ sa thŭn ta, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Si ngă, Yuăn klin duah mơneč dlưh mrai, duah mơneč brơi drơi ƀun, brơi drơi kơnap, brơi drơi mơñai, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, diih kâo, brơi drơi thâo răng, brơi drơi thâo mĭn, laih jih jang phung drơi brơi thâo săng. Pioh đối phó hŏng ñu, tơdah drơi ƀu thâo săng, drơi ngă tui si drơi čang, kơnhal tuč, drơi srăng lĕ pŭt kơ kơnuk kơna Yuăn klin. Ya dŏ drơi hmâo, Yuăn klin bi rai jih, Yuăn klin mă jih, Drơi jing ai mang, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kâo mtă kơ ih ơ găp djuai pul. Snăn čô anak diih lĕ. Brơi ñu dôk giăm diih. Tơdah ti anôk ñu nao, tơdah sui ƀiă brơi diih duah yơh. Tơdah diih amâo duah ôh, hruê anei drơi ƀuh, Đêga drơi blŭ čhul, luč sĕ, hăt sa jă yơh. Sĕ snăn luč hơai mơ̆ng mang yơh. Kyua dah drơi ƀuh si ngă ñu tlĕ mnuih tăm yơh. Ñu čhĭ mnuih tăm yơh. Ñu tlĕ lu hdră êlan ñu ngă. Ñu tlĕ lĕ, ñu Yuăn lač ñu buôn bán nội tạng thêm á. Ñu tlĕ lĕ, ñu brơi ih čuôk prăk lu thêm á. Ih ƀuh yơh. Si ih srăng jing, ih amâo mâo srăng jing ôh. Tơdah ih lui, ñu čăm djiê, drơi ƀuh leh, sĕ si hlăm trang mạng. Ur kơbưh krao, ih ƀuh yơh. Bi tơdah ih čuôk ti anôk ih mă, bắt buộc ih čhĭ đang phê. Dah ih mâo đang phê, dah ih amâo mâo đang phê ih čhĭ sang. Ih kơ̆u anak ih čang hơdip, snăn yơh, brơi drơi răng, čô anak dôk mbĭt hŏ drơi. Đăm brơi dôk bui ôh, kyua dah ih anôk anei ñu đŭt leh. Yuăn klin, ñu dơ̆ng răm leh, ñu dơ̆ng rai, ñu dơ̆ng glưh leh. Tui si kâo thâo, kyua mông ñu jih leh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn, brơi djuê ana drơi, brơi găp djuê drơi răng kơ čô anak. Hruê anei, ƀô̆ ŏng klei huĭ yŭt nik ngot kyua Yuăn tlĕ, dăp lu snăk ưn msĕ snăn. Snăn tơlơi mông Jrai, ih lŏm jơm dai kâo bi mni čăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar.